Huria nahinaolongan di bagasan kornituatta Yesus Kristus. Salutu prahalado pasaton, selamat datang, selamat hari Minggu madita sude. Tapahomma dan mulai ma parmenggota martanyang mahita di bagasar rohat tabe. Amin. Terpuji ma Tuhata sian buku ede nomor 112 ayat sada 2 dot ayat tolu.
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni tod di perbadia, natu mapalangi dot tanoon. Amen. Disuruh debata do anak nagabi perdengganan taringot tu dosata. Hamu aliak kadongan molosongoni di holong debata hita, ikon do hita masih holongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona suatu dosan aman amin na di banua gijang. Moliati marohanami tuho ala dilioko anakmu na sasadai tuhami. Jala di peluaho hami sian gonggongan sibolis. Kupangido hami tuho seramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami. Jupa masa hasusan dohot hagogotan. Sese sama dosa nami dohot pangalasion nami di hatam nabadiai. Saya perbadiai marohanami merhite-hite todim. Jala pamasuk kami Tuhan ngoluan sogot. Asa pujon nami hodisi. Rodi saling lelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata nanienet sian patik petuluhon dohot lapatanna patik petuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna ay hona uhumna dosogot akan namar seneang di guarna dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo memurai manang nolon manang merujar ujaran narwa manang mengarsi merhite-hite guarni debata ai di natersosak do di tangiang do di puji-pujian do si dohonon guarni debata ido patik ni tuhatta atong rak menugogo mehita to do pani debata lahom mangulahon no bartu patik nai ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon no bartu patikmi. Amin.
Tatopotima dosatta di hadapan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di benua gijang. Hodo na patupahon na sesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haolongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak kod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhaporseaon. Lahom menggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa pasatami direnami tuho gabi pilihan na mangulu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siluduhok nunga pola hujo guarmu. Au napunaho hasanga pomma di debata na digijang. Tabegima hatani debata trupuk epistel di minggu tasaderion Denet sian pesalmen 42 ayat sada 1 ayat 12 tajahama margati-gati pakkalungutun ni jolma di bagas ni debata edde sipodaun sian akka anak ni sikora songon mau sudah terdikku di debata na mangului di ke petol hasau asahuida bohini debata molo sapala marningo audisi jadi usema kuhilala rohakku di bagasan na uduriau na jolo rap dohot akka na torop manopot bagas ni debata huhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian rap dohot akka na laho marari raya
Tuki do rohakku di bagasan, di bahani marningot doau di hosian luat, martopihon Jordan, doot sian Hermon, sian dolok misar. Alai di perbaga-baga Jehovah doa sini rohana arian, borngin pesai memuji jalan martangi yang doa tu debata, ni hanguluakku. Nunga magopuhian holi-holiku, lam diisahi akka musukko doau, ay di perdadati nasida do ganup ari maddok tuau, di dia do debatan. Songni do hatani debata, mertua doakan atau mangion hatani debata, jalan nau piopsa. Amin.
Ta tidak kumaha porsiaut tai songun na hina tidak kon didongatta sah porsiaut di sedok pertibion rak mahita maddok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogon na suatu dosan na tumapalangi do tan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinugon ni si Maria na gabagabian santoni perbadia andorak so bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pergogon na suatu dosani disima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditod di perbadia jala dong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan badia do dia sesani dosa do dia hatai na maddok mangulu do so dag ni halak nong mate do dihangoluan na sora suda amin. Horas madihita saluhutna. Tabegema tikting ni huriatta Minggu tanggal 22 Juni 2025. Guarni Minggu ima Minggu parjolo dong Trinitatis. Dohot topik ditaluhon Yesus todi najahat. Tikting namasa ni huriata parjolo pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Permingguan di pos pelayanan Tabanan HKBP Mardalan Dok Denggan godang ni ruas ima 20 kakak. Panitia pengembangan Pospel Tabanan akaruas nanaing berpartisipasi laho pengadaan lahan boima mentransfer rekening panitia dana na masuk tu rekening panitia sahat tosonari total 226.121.000 rupiah. Maulihat tema dihita saluhutna tuhat tama nama masuk hita. Namangihut persiapan pos pelayanan Singaraja. Permingguan di pos persiapan pospel Singaraja Mardalan Dok Denggan. Ruas Natabba. Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 nungagabe ruas ni huriata ima keluarga amang si hombing inang boru tapu bolon dohot dua dadanak nasaida. Nasida ro sian Gereja Kristen Protestan Indonesia GKPI alamat Jalan Pulau Bungin Gang Nuri nomor 5 Denpasar Selatan masuk di sektor obat. Ipangidoma asa jongjong ma nasida. Nah, mau lihat ya, Mak. Nah, paduahon ima keluarga Yaki Victori Giari inang boru silaban terpasu-pasu di HKBP Denpasar tanggal 31 Mei 2025. Alamat Jalan Mudin Tengah, Kerobokan, Perum Muding Bougainville nomor 23 Kerobokan, masuk sektor 5. Di pasu-pasu tuhat tamahamu gabi ruas namangulu jala
setia. Namangihut pendalaman Alkitab kaum ama. Di patupa huriat tado pendalaman Alkitab tu kaum ama ima di hari Rabu tanggal 25 Juni 2025 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 wita. Neni uluhon ni amang Pandita Firdaus Sutasohid STH. Dohot tema setia mengikut dan melayani Tuhan. 1 Petrus 3 ayat 10 1 ayat 22. Namanjabui na ima PAI ima amang ama dari sektor sian sektor onom pitu walu. Bidangui doma asa Roma sude kaum amani huriakta, terutama di sektor onom pitu dot walu. Namangihut pendalaman Alkitab NHKBP. Di patupa huriado pendalaman Alkitab tu NHKBP ima hari Rabu tanggal 25 Juni 2025 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19 wita. Nani uluhon ni amang Pandita Darwin Sibarani STH. Dot tema Protestan is me. Roma sada ayat 10 pitu. Pinangidoma akan aposo asa Roma mandohoti par pendalaman Alkitabi. Namangihut ima pertangyangan rumah tangga. Di patupa huriado pertangyangan rumah tangga di dua sektor hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 ima di sektor Sada di bagas ni keluarga Nyonya Huta Barat Inang Bursiombing. Alamat BTN Geria Pos Sekar Sandat Banjar Kaunang Sedang. Napaduaon di sektor obat ima di keluarga JP Siburian Inang Borusitorus maringanan di konsistori HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 wita. Asaroma hita sian sektor sada dohot sektor opat di pertangyangan ini. Nah berikut kunjungan punguan Inahana. Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 Borhaddo punguan Inahana. Kunjungan rohani tu HKBP Nusa Dua, godanga 10 pitu halak. Neni uluhon Ketua Dewan Koinonia Inang Situa PS Bursinaga, Markordo Nasida di ibadai, masuk pukul 10 wita. Tatangyakon ma asa mardalan dot denggan kunjungan rohani. Namangihut kebaktian Padang kategorial lansia. Di patupa kategori lansia do kebaktian Padang di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 pukul 10 wita. Maringanan di Pantai Muntik Siokan Sanur. Dan di dohotan ni 35 halak. Dan ni uluhon ni amang Pandita Darwin Sibarani STH. Tatangyak koma asa mardalan dot denggan kebaktian Padangi. Namangihut penghargaan bagi anak jemaat yang berprestasi juara 1, 2, dan 3. Hombartu program Nihuria Marhite Dewan Diakoni seksi pendidikan di Pasat Uria ro penghargaan tu yana kota na berprestasi peringkat sada 2 tolu sian tingkat SD, SMP, SMA sederajat. Alani di pasahat ma fotokopi rapot
manang sertifikat, manang surat pemberitahuan sian sekolah nabe. Asa di pasama tu sekretaris Huria manang tu situa sektor masing-masing mana langsung tu seksi pendidikan. Namangihut bunga altar. Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 di Jalo Huria bunga altar sumbangan sian Deniala Arianda Borusiaan naposo ni Huriata. Mau lihat ma di pasar Huria pasu-pasu tuhatta ma hamu. Nah berikut dukungan dana untuk KKBP Resort Bali. Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 di Patupa Huria do pengumpulan dana tu HKBP Resort Bali lau mendukung kegiatan resort. Marhite amplop di pasat pa tu kota dong sidung parmengionon di pasu-pasu tuhat mahita saluhutna. Sumbangan jam untuk AKBP dan pasar. Ijalo Huria do sada unit jam dinding merek Seiko sian Audrey Feodoran Christine Boruhutapea. Mau lihat tema di pasar Huria di pasu-pasu tuhat tema hamu. Nah berikut kunjungan kasih. Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 di Patupa Huria do Marhite Dewan Diakoni Seksi Diakoni Sosial Ima Pangapulion tu amang keluarga situa MP Huta Barat inang Buru Purba Ima ibadah dong sidung ibadah pukul 10 wita maringanan di konsistori gereja HKBP Denpasar pinangiroma tu ruas ni sektor walu asaro mandohoti ulaoni. Nah berikut dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Asa tatakyokton ma ruas namar sahid ima amang situa el simbolon Marta Buru Purba. Nah mengihut keuangan gereja boy mata pamana di sektor tabe naung di pasahat ni situa sektor. Nah terakhir ulang tahun Huria do ruas AKBP Denpasar Pasahaton selamat hari atu tubuh dot parsaripion tu ruas na berulang tahun sian tanggal 22 Juni 2025 saat tu tanggal 28 Juni 2025. Hata ni dibata nama makulingi hamuna ima tersurah di Mazmur 16 ayat 11. Sai pabotohonmu ma do tu au dalan hatigoran dalan hanguluan. Sun malas ni roha di hadapan ni bohim aka hasudungan ni roha masa di siamunmu saliling-lilingna. So nima hata ni dibata tu hita salutna tu hamu khususna saya dipasu-pasu tu hatta ma hita. So nima tik-tik namasa ni Huriata saya dipasu-pasu tuhatta mahita saluhna butima.
Maredehita sian buku ede nomor 12 ayat 1 doa udukna tapasat mapiliata.
totongai mangiruton tuatanga lau mapai lomona. Dami ni debata na sumurung sian salut na roha imana mangarajai ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta mang dota minanami na hinaholongan di bagasan gorni Tuhatai Yesus Kristus. Hata ni debata barita nauli di permingguata di bagasan sadarion imana tarsurat di barita nauli sinuraton ni si Lukas bidu walu ayat 26 sahatro di ayat 30 sia asa hujahahom ma dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonom ma di doktisi. Merlayar ma nasida tu luat Gedara todokon ni luat Galilea asadung tardara tibana dapot sama sada halak isini hutai partod dina hodar nungana nia lelengna dangolo be marabit jala dangolo mian dijabu di akka perbada addo ibana alai di sidi ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona jala gogo maswara nama dok merhua hotuau Yesus anak ni debata na suntibul huelek-elek ko unang au arsahi ay didoko Jesus do toddi na hudari ruar siya jolmay nunga jot-jot di soroi ibana gabe diratei jala dibeakon halak ibana lau mangaramoti alai dirapui toddi ido akka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan di suku Yesus ma ibana ai ise guarmu gabi di dokma loksa do guarhu ai torop do todina jahat sorang tu ibana laus dia lelek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru alai adong madisi di robiani babi sa punguan nabalga nama jappali gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma gabe ruar matod dina jahati sian jolmai dibongoti ma akka babii jadi merburbur ma nasapunguan babii sian rura tu tao laos matemogap alaidung diida akka parmahani namasai maporus manasida dibaritahum mai di huta dohot di akka ladang gabe ruar ma nasida mernida naung masai didapot tom ma Yesus jadi jupang nasida ma halak na jahati merabit jala marroha huddul di labung nipat ni Yesus jadi hatahu tam manasida alai akka na mernida saido pabuahon tu nasida pangalahon ni hamamalum ni na sinorangan ni akka tod di nahudari jadi dia lehelek saluhut pangisini luat humaliang gedara ma ibana asa sumurut sian nasida ay biahaton situtu do nasida laos bongot tu parau ma ibana lau mulak dia lehelek halak na tinadikon nitod dina jahati do ibana naeng donganan na ibana nian alai di palau do ibana nin nama muli mahotu jabum pajojor ma saluhut na binahin ni dibata tu ho jadi laho do ibana dibaritaho ma disadok hutai nasa na binahin ni Yesus tu ibana ima sahat na horas ma dihita jumolo marisata bihami akka manginang terlumo bidak kana tua-tua nami majahana tarsurak doao so tungan nona dong siak kita madok ay ngirip wang paditai do apalapas madok babi i tuawil ibereng inna dang na majahana tarsurak do maksud tu nasi ni babi nanti tubuh jolma mati babi terdiri jolma mati babi mati jolma tong mati babi nasi nai na
nian dang di paborhat huriat ta do pehami aka manginang sian huriat taon alai mauliat ma di tuhatta dohot di tangyang ta di tanggal 8 nasalpu 8 Juli nunga ojak behami lau makobasi di huria HKBP Mustika Jaya Bekasi alai di Agustus pe anon hami asa marhubas di huriai saliling soi dope saliling so di pabor hak dope hami sian huriat taon toktong dope hami marhubas di son nah hudok tong pedisi ojak padita mati babi laus diturpuk tahun aka mengenang kesurupat jolma mati babi jadi nasi ini maksud tuh hona terus jadi saya kurang medok makanan haram inna babi alai mulo tabering tapamanat tu di imanat di tulu musai di imamat kamanginang dakkola ni saya sitonga dakkola babi na gabe makanan nani oraan ni pada narobi do akka unta do akka udang akka kepiting belut sibahut do akka ali tong makurban babion selalu memang nagabe peran penderita gawe peran penderita maturus rupani adong na perpudio na kamanginang dakku boto lewat donaing di medsos muna manang di Facebook manang di TikTok arong sahalak mahasiswa na mangguruhon parugamona asing sian halak Batak di doki bana buti siam mulana dang di alang halak Batak babi nina. Jadi narung do manukun rupani dia do parjolo di habatahon adong merdalan babi di perjabaran manang di adat ni halak Batak manang naso di alang halak Batak do babi ala dikelompoki dang di alang nasida halak Batak do nasida jala mengaku sebagai agama pertama ni Batak ala dang di alang babi do takka pahapanan na asing jalarong do turi-turian nasida takas do di nasida dong turi-turian omma naso sipanganommu salah satu nama hewan babi do piga-piga nasing adong akka unggas dope akka serangga do takalan nasing adong di turi-turian nasida jadi marsa do tongi bana budari alan di babion mangalului akka data dia do tutu nasi tongna siamulana do dang dipangan halak Batak babi manang siamulana do nanaung merdalan di habatahon di adat Batak terlungubi di Tano Batak do di adat Batak merdalan di pangan babi jala gabe sadabahan di adat jala na penting si tutu rupani imana king siam mulai hatu tubuh ni jolmai satu hama matena tong korban babi. Ternyata adong sada data na paling tua, data tertulis na paling tua kamanginang adong do sada memang adong kalender Batak di Universitas Yale. Adong di si kalender Batak ali sian ukiran kayu bentuk babi. Jala di sima di gorga aka kalender perhalaan na jolo. Ali diduga na sida di abad 10 siape asadong kalenderi. Nga adong misionaris di si dang boy do pita hitung. Jadi adong kemungkinan misionaris kah yang bawa atau yang lain. Ale molo parhala do agak ragu do iba. Ale dong ada bukti tertulis sekitar tahun 1500 atau 1600 nama judul Hikayat Aceh. Berarti penulisnya bukan orang Kristen dan bukan orang Batak. Nah, madok di bagasan adong disinggung nasida halak Batak. Isina hira-hira songonon. Orang Batak itu adalah orang yang menolak Islam dan tetap makan babi. Tahun 1500 sampai 1600 Hikayat Aceh. Jadi salah satu bukti paling tua nama dok ternyata di tradisi ni halak Batak sebelum Kristen pe dia lang halak Batak do babi.
Jala kemungkinan besar merdalat do di adat. Jala molo di akka ilmu parbinoton nasida tadok komajo gampang na ilmu hadatuan nasida tong do dipakai modern di babi lau mengusir si gumoang mulai heta bigi roh jahat inna. Jadi itu dipakai. Jadi bahkan untuk ritual-ritual mistis pun sudah dipakai sejak dahulu kala, sejak lama, bahkan sebelum era kekristenan. Jadi nadi dok nasida dok buti sian parugamo nasingi alak bataki. Memang ala ada dituri-turian nasida inaking. Memang dang di alang halak batak babi ninna menurut tradisi nasida do. Ale mungkin maksudna kelompok nasida semulana ala boha. Ala di halak batak hama do babion. Pangugei ninna. Pangugei. Jadi akasya lang babi pe do kemana neng madu ha Kristenon. Akasya lang babi pe akka pangugei do pangalahona ninna. Maksudnya kok bisa perilaku seseorang ditentukan dari apa yang dimakannya? Karena dong do daerah na mangalang cacing hita may molo marasahi kan arong do tayo na mangalang itor margelo do hita molo talang cacingi kan enggak. Manang akka pahapahanan na asing isarana ubirambat molojol maperdeledelan maksudna apa karena makanannya ubirambat benar saat itu dia ibana. Kok jadi sifat seseorang ditentukan dari makanannya? Kayak mana kalau makan kelinci mengakati makarejona? Kan nggak bisa dari situ. Jadi GBI itu dibayar dasarnya GBI Madok orang Kristen Batak itu kekristenan di Batak itu pangugei perusak adat ninna rupani. Alai ikut dohonot tado kamang do taminanami kon jala nunga jojot tabigi bahwa kekristenan bukan datang untuk merusak adat. Tetapi kekristenan pun datang untuk menyelamatkan orang-orang Batak itu di dalam adatnya sendiri. Supaya adat itu jangan jadi pengekang. Jangan ada orang yang dikekang di dalam adat itu. Selain sekitar tahun 1800 1900 orang-orang Eropa memang membawa banyak sekali hewan babi untuk diternak ke tanah Batak, termasuk ke tanah Batak. Alai dak kolani. Satu fakta yang unik juga akan mengenang, ternyata ikan mas juga bukan hewan asli dari Sumatera Utara. Boleh nanti kita cari. Tapi itu juga dipakai di bagian adat. Di Huria Jajimatogu, HKBP Jajimatogu na di Porsea, nah yahu basihami, di sekitar pergunungan ini gudangan suasuanan mangga. Cala molo sia cerita ni parhutai akka misionaris do manuan kamanggai. Lapatan na dibuat do dakkolan pahapanan naking babi dibuat donang ikan mas imana gabi manggeser posisi ni ihan bataki alana nong moru jumlahna molo ikan masukkan invasif dosa sitongna. Amerika sekarang sedang berperang melawan ikan mas saking invasifnya ikan mas itu. Jadi cepat dia berkembang biak, makanya itu jadi konsumsi. Ternyata di halak Batak cocok, GBI mah dipakai satu adat P. Ternyata itu bukan hewan asli Sumatera Utara, ikan mas itu. Itu juga dibawa oleh orang-orang Eropa ke tanah Batak. Tapi dipakai. Mangga dibuan, doa tak kasuasuanan na asing dibuan. Seperong do pina tinggal dia badangi di sini Eropa nga lau penjajah ale kuci Inggris tak do tinggal. Dok terong Belanda. Anggo penjajah ngalau imana le dong do pina tinggal na deba. Ternyata membawa itu mereka, membawa sudah dibuat nasida asa ditadda halak Batakina joloi asa una kolennai ditadda si panganon, asa una kolennai ditadda di lingkunganna. Dibawa manaking, dibawa hewan ternak, dibawa tumbuh-tumbuhan, dibawa obat-obatan, dibawa pengetahuan, dibawa musik, dibawa oleh para misionaris itu.
Jadi dang lau mangugei, dang lau menghancurkan adat Batak Isat diri, ale lau paluahon. Isarana songon di 3 minggu nasalpup, misalnya paluahon hitasian adat yang merendahkan perempuan, misalnya di bagian yang mendiskreditkan perempuan di dalam posisi adat, bahkan dari keluarganya sendiri, misalnya dota kalena asing. Jadi kekristenan membawa pengaruh itu di habatahon akan mengenang, bukan merusak, bukan panguge. Jadi untuk menyelamatkan di boan si nomenset do minimal oralit. Jadi mebiar situ tuh do tahu tas situ tuh do tiki pertarutung na parjolo aka di zaman ni sinomensen merdi di sinomensen iri puma ilmu perhadatuan nanong tingkat tinggi ala di halak Batak na jolo sebelum Kristen molo maningaha parsahitok kan idokon na bigu-biguon setabi namun taber jolma didokna hona biguatuk iliam ma oralit malum ma gebi tahu tam mana sida mida sinomensen mebir na sida oddo opui inna siani masih ada deba aka mengenang ro paddohan opui tu sinomensen. Jadi adong kemungkinan paddohan opui kemungkinan dodah adong kemungkinan paddohan opui sasitong na holan tu sisa halak nomenset do nang PGB ta adopsi musai gabe tu sude eporus na mangihut gabe dipakai hata opui gelar kehormatan bidang gelar biologis gelar kehormatan opui na di persangapan hera songoni. Jadi di buan nasida do kedokteran ilmu medis, di buan nasida do ilmu pendidikan do akalan na asing di palua mahalak Batak sian setabi sian hak otoon di palua masian halak Batak sian keterbelakangan. Sebelumna molo disok kita saya tabegi do rupani adong molo songon na macet dalan berarti hari baik ni halahan hari baik lapatan nama baik pesta mabai nulawan di simai halak Batak pisongon hiat do amuna ka manginang arong do kalender na urok konaking kalender parhalaani ima kalender ni halak Batak marnida manitiari law manitiari arina dingkat do manang arina urang denggan heresoni law mabai nulawan ngolu perjujion akamang molotung pehudok kono dang menyindir sada dua halak maksud tu pangalahui do molo saya hudok kope amang hemponi tapake mangaluli Yesus unang mangaluli Yesus molo hudok kope songoni nanang dipalua do hitasian ulau si songoni kekristenan datang untuk membebaskan orang-orang Batak dari perilaku seperti itu. Nga molo tayong dope cerita nah ya cerita taringo tu onan raja balige kamanginang taringo tu parhatu banat disi perjujiot disi di palua do hita siani alai imana deba mulak mo sa hita tu pangalaho si songoni kamanginang taringo tu kehantuan naking begu-beguan ni arong dope na porsi kamanginang begu marporang Israel do Iran waeng. Salah satu negara teraman, kemungkinan teraman kalau terjadi perang dunia ketiga Indonesia mak. Alidang alan di gudang beguna. Di Indonesia dijajah lo mengenang. Nggak tahu memang sejarah sedang dicatat ulang. 350 tahun itu mau diperbaiki. Ayolah, maksud tuh molo adong do nyiroroki duli nyeblorong begu gajang begu atuk do takalan asing kok sampai selamanya itu Indonesia dijajah. Kita diselamatkan dari kepercayaan taringot tu hantu-hantuan nih akan mengenang. Tapi anehnya masih ada lagi yang mau balik kembali ke kepercayaan itu. Jangan cakap kotor di sini banyak hantunya inna. Jangan cakap kotor di mana aja, bukan karena tempatnya angker. Begitu. Kita diselamatkan dari situ, amanginang. Jadi jangan
jangan mau balik lagi. Tujuan kedatangan kekristenan adalah untuk membawa kemerdekaan, kebebasan, baik dari ikatan adat yang membuat pelakunya jadi tertindas, yang membuat pelaku adat itu jadi terbelenggu. Disitulah datang kekristenan, membebaskan kita dari situ. Makanya adat bisa tetap berjalan walaupun kita Kristen, adat Batak bisa tetap berjalan walaupun kita Kristen. Tetapi yang mana yang membelenggu, yang mana yang menyusahkan, itu pelan-pelan dikikis. Permusikon misalnya, permusikon. Nah jolo ikut jolo songkop kesurupan doa nadeba permusik ninna. Asa jago tarulumabi pertanganing persarune. Tapi bisa tetap dengan syarat pada saat itu ikos ya misionarisme nama bayan alat-alat musik. Nah, kita dibebaskan dari situ. Kita dimerdekakan dari ketertinggalan itu, akamanginang. Kita dibebaskan dari keterpurukan itu. Jadi makanya kita diingatkan untuk melalui perikop ini sasitongna turpuk naking Lukas bidualui bukan mau berfokus kepada roh-rohnya, arwah-arwahnya, setan-setannya, bukan. Tubigu-bigu bukan. Tetapi ketika ada satu orang manusia di sana, ujahoka misalnya kamanginang. Asadung terdarat ibana di ayat 20 itu dapok sama sadahalak isi ni hutai partod dina hodar nunga nania leleng na dangolo be marabit jala dangolo mian dijabu di akapar baddaat do ibana. Ada satu orang yang tidak diperdulikan oleh komunitasnya. Katanya dia kesurupan. Oke, dia kesurupan, artinya dia sedang sakit, dia butuh kesembuhan, tapi malah dikucilkan, malah malah dirantai di kuburan, malah dirantai, bukan dicari jalan keluarnya si orang ini, malah dia dipinggirkan, malah dia dikucilkan, malah dia dirantai oleh orang-orang tersebut, gak diperdulikan. Ini yang utama yang Yesus lihat dari sini, dari perikop ini, bukan soal kesurupan-kesurupannya, bukan soal arwah-arwahnya. Tapi baik kita lihat ke situ. Karena nama Loksa, Guar Loksana King, atau bahasa Indonesia Legion, itu lapatanna sada kompi, mungkin sada batalion di tentara. Jumlah guarni tentara pasukan ni tentara ni Romawi doi. Jadi neng didokna di sini kamang dotamina nami bahwa Yesus datang untuk membebaskan orang. Kalau kita lihat dari nama legion tadi, tentara Loksa, dari ketertindasan secara fisik. Manang molo legionon memang benar-benar arwah yang begitu banyak, roh jahat yang begitu banyak. Yesus juga menyelamatkan dia secara rohani. Jadi kedatangan Yesus ke tempat itu melihat satu orang itu dan memberikan dia keselamatan, pembebasan, baik secara fisik juga secara rohani. Itu yang mau difokuskan di sini. Yesus tidak suka ketika ada seseorang yang ditinggalkan di sana dalam kesendirian, dalam kesunyian, dia ditelantarkan, tidak diperdulikan. Yesus nggak suka lihatnya. Maka Yesus lakukan pembebasan kepada orang yang ditindas tadi. Yesus lakukan kemerdekaan, berikan kemerdekaan kepada orang yang dibelenggu tadi. Yesus berikan itu kepada dia. Lalu kenapa kemudian arwah-arwah itu dipindahkan ke, roh-roh jahat itu dipindahkan ke babi tadi? Karena memang Yesus mau membiarkan, artinya mau melihat orang-orang di situ kepeduliannya bagaimana. Ternyata tetap nggak peduli. 2000 molo di buku na asing molo salah di Markus 2000 ekor babi nah dipahat di sini dan semuanya mati. Kalau dihitung-hitungan sekarang kalau nggak salah nanti coba dihitung mengenang 2000 ekor babi dewasa kali harga sekarang per kilo, kemungkinan itu sampai 2 miliar. Dibiarkan, akhirnya Yesus Kristus menghukum orang-orang di situ dengan kerugian yang seperti itu. Karena satu orang tadi, satu orang yang tidak diperdulikan, satu orang yang dikucilkan, satu orang yang dibelenggu oleh sesamanya manusia, Yesus selamatkan. Dan orang-orang yang melakukan itu diberikan kerugian oleh Yesus. Mereka lebih mementingkan finansialnya mereka daripada jiwa satu orang ini, daripada kesembuhan satu orang ini. Itu yang Yesus tunjukkan di sini, amanginang. Dan itu yang dilakukan oleh kekristenan ke kita orang Batak, supaya kita diselamatkan dari ketertinggalan, dari keterpurukan, dari kebodohan
imana ni ulahon ni Kristenon, maka jangan mau balik ke situ lagi. Amanang itu nari doa. Kita lihat apa akhirnya yang dilakukan oleh si orang yang kesurupan tadi setelah disembuhkan oleh Yesus. Di ayat 30 walu hujahahum madihita. Dia lehelek halak natina dikon nitod dina jahati do ibana naing donganan na ibana nian mado Yesus. Alai di palau do ibana ninna Yesus matu ibana nin nama. Muli mahotu jabum pajojor masa luhut na binahin ni debata tuho. Biasanya amanginang somalna molo di pamalum Yesus sasahalak sebelum tikina do imana ditakup halak rom, Yesus akan bilang jangan kasih tahu siapa-siapa. Untuk case ini berbeda. Dia malah bilang mulak maho tujabum pajojor masa luhut nabinahin ni debata tuho. Pulanglah ke rumahmu dan beritakan apa yang telah dilakukan oleh Allah kepadamu. Inilah seharusnya yang menjadi respon orang-orang yang telah diselamatkan oleh Yesus. Amangenang yang pertama, saya mau katakan begini. Ketika kita sedang merasa, seandainya sekiranya ada di antara kita ini yang sedang merasa dikucilkan seperti itu tadi, di dalam keterpurukan, di dalam kesendirian, dangarong dongaku, dangarong keluargaku, salahku dok, yang dipandang remeh, yang dipandang sebelah mata oleh lingkungannya, oleh teman-temannya, oleh sekitarnya. Ingat, Yesus perhatikan orang-orang seperti itu, dan kita dibebaskan dari situ. Dan sesungguhnya kita orang-orang Kristen, orang-orang percaya adalah orang-orang yang sudah dibebaskan dari hal-hal seperti itu, dari kebodohan, ketertinggalan, keterpurukan tadi, keterbelakangan tadi, dan lain-lain. Lalu bagaimana respon kita? Respon kita seharusnya adalah seperti orang ini. Kita akan pergi lalu memberitakan semua perbuatan baik Allah di dalam kehidupan kita. Nunga tunggudang akamang do taminanami nanilehon ni dibata di bagasan parnguluatta. Di palua kita sian akka naking selain yang tadi ya dari sian opukta najolo yang memang masih tertinggal itu, sudah banyak kita dibebaskan oleh Allah dalam kehidupan kita sampai umur sekian ini. Harusnya kita bisa memberitakan perbuatan-perbuatan baik Allah kepada kita. Najolo dak tetad manurat, sunari nunga jago kita manurat. Najolo holam mangadung do di boto halak Batak. Sunari nunga lihat. Setiap ada festival-festival nyanyi di mana-mana di TV, pasti ada orang Bataknya. Artis-artis penyanyi-penyanyi sekarang di Indonesia. Orang-orang Batak. Dari mana? Karena kedatangan kekristenan ke tanah Batak. Jadi jangan mau balik lagi akan mengenang najolo dak tetad daabit dang merbaju najolo halak Batak. Mulut tabir yang telulu non foto-foto orang Batak sebelum kekristenan, dan setidaknya seminimal-minimalnya pakaian bagian atas kita nggak pakai. Ali sipata salah ni halak baratod do. Jala ita pe ulu manghutun nasida. Kita dulu nggak kenal baju. Datanglah orang barat. Diperkenalkanlah ke kita baju. Sesudah kita pakai baju, datanglah orang barat sekarang. Nggak pakai baju. Anehnya kita ikut. Nggak pakai baju. Yang kayak gitu. Jadi arung gudang situ tuh hal-hal songoni akamang do taminanami nadinggenai mak ta molotung pe hala Eropa tong nama buan ha Kristenon na jolo molotung pe dong haurangan na niulahon nasida baunang ma tahuton akan nadinggenai mak natatiru natabuan natatakup sian akan nasida unang beulo hita mulak nunga di palua ha Kristenok kita nunga di palua Yesus kita sian ganup aka ketertinggalan aka ketertindasan atong unang beulo mulak kita jala mulutung adong siatongat-tongat tanah di bagasan keterpurukan nuaing kamanginang yang merasa tertindas, yang merasa sendirian, yang merasa diremehkan, ingatlah Yesus membelamu. Amin. Kita bersatu dalam doa. Debata Jehovah manami na marhabang sa di banua gijang mauliate rohanami to do pamuna badiai di saluhut asi do tolong ni roham nahu pakilalah kami di bagasan parngulon nami satu bagasan tikyon nunga hutangi kami hatam na badiai li Jehovah na paingoton hami na di parrohoko do hami saluhut na li Jehovah na di belaho do hami saluhut na akka na di bagasan parukilon na
dipandang rendah, na dikucilkan, na diberlakukan tidak semena-mena, na dikerdilkan halak di sekitar nami. Hodo tutu na mardida manata pami na paluahon hami sian salut na keterpurukan nami le Jehovah. Atong pargugoi hami marhite-hite toddim na badia le Jehovah. Asa huatu si hami na toktong do di parwahoko hami jalan naung di paluahodo hami sian nasa penindasan namasa tu bagasan perngulon nami. Asalau mahami memaritahon lasni rohanami maritahon akka nauli na denggan na naung pinatupam di bagasan perngulon nami tu akka nahumalia kami di parkarejoan nami, di lingkungan nami, di keluarga nami be toktong ma barita nauli na siya koy ma toktong baritaw kami marhite-hite hata nang akka pabahenan ni ngulu nami. O pela Jehovah di salut na ruas ni huriam na naung marpungu di perminggon nami di bagasan tikyon. Homa nama masu sa luhut na ganup marsada-sada tabay silas ni roha marhitetiur ni pacarian hahipason tarlumobi habisuhon dinalaw madala ni parngulon na sida si ganupari. Pasu-pasu akka rencana ni ruas ni huriam tujolon ni arion na le Jehovah akka sakap na sida. Homa nang namangula di salut nai asa martabata balas ni roha ni ruas ni huriami law mamuji pasangapon guarmu nabadia bayam maruas ni huriam na marpungu di bagas joroon di obason gabi pasu-pasu manang di dia pe palwasomu nasida di bagasan tikyo peli Jehovah bonon nami do huriam hakai peden pasaron saluhutna parhalado parhobas asa nang akka kepanitiaan pe asa mardalan madohot denggan saluhutna li Jehovah mabuan las ni roha di ruas ni huriam bain sangap di guarmu nabadiai atik tunga dong ali Jehovah sian tonga-tonga nami na tongan di bagasan parsahiton pergugui na sida mangadupi nasa parsahiton na sida lumobi siya ni pasu-pasu akka tenaga medis akka ubat ng alat-alat medis na pinakya na sida bay may gabi dalan ni hahipason na siya koy tu na sida ganup asanggiat akka parsauran nami di perpunguan na pinatupan ni huriam ima parsauran naguk asini roha alani hahipason na siya koy atik tunga dong siya tonga-tonga nami na tongon di bagasan parukilo na li Jehovah homa na paluahosa na di bagasan habot ni roha tung lehon maapul-apul na sunding gani mauliate ma di holi Jehovah marhiti gorni anak mo Tuhan Jesus Kristus martangya kami tuho amen tauduti maredde huhut mata papungu peliata Musuh
Rimma ita jongjong. Pahona kita ai segoani ima anak nai Tuhata Yesus si gom sasude nasotar baik somona. Tatangyak kumapiliat tatuado pan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masa na nalihom mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uab na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi magwarmo, say ro maharajawmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma dame na tutoddim. Hurian itu hatta dalata lau manupahi di resota laus masih jalangak kita tujuh loma hita adong kantong di sebelah habirang dot siamun nami. Selamat hari Minggu ma dita salutna horas ma dita. Kiri moki di tanah